ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning December shata praw 7 ya shani lu la ja ai buga shiga ni hpe ngai Shi Maram Hpraw Mai Yaw na tang madun sa wa na re. Manmaw kaw tap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni December praw 4 ya jahpawt kaw nna gasat gala pajan byin ai gaw, dai ni du hkra sanat kaji kaba nsen ni tut manoi naw ngoi nga ai lam hpyen yen mare masha ni shana wa ai kaw n chye lu ai. Ya jan Manmaw, Manje mare ni hkan KIA hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap gasat gala majan laja lana byin nga ai re. Gasat gala majan a majaw mung mare masha ni a dum nta law law nbungli bawm hkra nna hten mat ai lam na chye lu ai. Majan a majaw Manmaw, Manje mare na mung mare masha marai 30 daram asak si sum mat nna, hkala hkrum ai mung shawa ni mung law law re lam hpyen koi yen wa ai mung shawa langai tsun ai kaw n chye lu ai. Majan hta lahkawng maga hkra hkala asak si sum ai lam nga ai rai tim, tup hkrak n chye lu shi ai hte matut sagawn nga ting yang re. Simbu lahta tsang jawng hta jawng ma ni a matu jai lang na jawng lang rung rai ni ra kadawn nga ai lam jawng sharam gam gun ni kaw na chye lu ai. Simbu lahta tsang jawng hta KG kawn tsang 12 du hkra hpaw sharin ya nga ai rai nna, jawng ma ni hpe sharin achyin ai hta jai lang na rung rai ni n hkum mat ai majaw, laika sharin ai hta mayak nga ai lam jawng shara magam gun ni tsun ai. Lai wa sai ten jawng lang rung rai jahkum da ai rai tim, ya aten jawng lang rung rai ni law malawng hten za ma ai sha n-ga, n hkum ma ai lam jawng shara magam gun ni tsun ai. Lai wa sai ten, Myen hpyen asuya lahta tsang jawng hku na hpaw sharin wa ai rai tim, 2024 ning kawn, shanglawt asuya hpaji dap a woi awn ai kata kaw matut hpaw sharin wa ai hta, jawng ma marai 400 jan, jawng shara magam gun marai 20 hte, jawng ma marai 400 jan, jawng shara magam gun marai 20 jan hte, hpaw sharin nga ai jawng langai re hpe shi sawk lang yaw ayung tang madun da ai re. Gasat gala majan matut manoi naw byin nga ai majaw, Manmaw mare na hprawng yen wa ai mung mare masha ni ya ten nga shara hte lusha yak hkak nga ai lam, hpyen koi yen wa ai mung mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Mung mare masha ni yawng ngu na ram gaw, kadai mung kadai tinang shim dum ai shara jinghku nta hkan, nam kata hkan, mai byin ai hku nna koi yen hkawm nga ai re. Mung mare masha ni gaw law malawng gaw, hkum lawt taw sha hprawng yen wa ai re majaw, hkyak hkyak malu masha ra ahkyak nga ai lam chye lu ai. Manmaw ginra masha ni kawn, December praw 4 ya shani kaw nna, shani shagu tinang chye ai ladat hte hka lam, kawng lam hku nna, hprawng pru wa ai re. Lam kaw Myen hpyen gumshem dap ni kawn, sanat hte hkan kap ai lam, nbungli, tarung hte bawm hkan jahkrat ai lam galaw ai re hpe, hprawng koi yen wa ai mung masha ni tsun ai. Manmaw mare kata kaw mung, n mai nga taw, hprawng pru ai hkrun lam hta mung, shim lam n nga ai masa rai nna, nkau gaw ya du hkra n lu hprawng koi yen nna, naw chyat rawng nga ai lam shi sawk amun shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai, tsawra ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.